Nih guys, saya mau apa kupas dawegan nih guys. Mantep guys, siang-siang gini mantep guys makan dawegan nih guys. Kita kupas dulu ya guys. Wah, kayak ini nih mah. Ya udah tua ini. Wih, mantep guys. Nih guys. Wih, mantep guys. Halus guys. Mau jualnya sakia mah. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Mantep guys. Seger guys, airnya seger. Kelapa muda no guys. Kenyang guys, kenyang. Aduh. Astagfirullahaladzim. Habis manjat kelapa guys nih. Habis manjat kelapa, ambil kelapa tua sekalian ngambil ini kelapa mudanya guys. Ini buat bikin es krim guys. Ini dikupas dulu lalu diparut ya guys. Tonton terus guys videonya guys, jangan di skip. Jangan di skip guys. Tonton terus videonya guys. Nih saya kupas nih guys. Susah guys. Buat bikin es krim guys, saya kan jualan es krim sama ini nih Cilo. Lumayan guys nih. Ngambil di sawah guys. Ngambil di itu sawah sah sama di sawah mak. Biar nggak beli guys, kelapanya biar nggak beli, gratis nih tinu emak. Gratis tinu emak ngambil guys. Oh alah tuh deh. Wih, jembet ya kelapa teh mah. Wih, memori penuh guys.